funcionaba muy bien. Ahora, otra vez. Tranquilina, Cristina, tranquilina, va muy bien. Ahora, otra vez.